Zdravo, ja sam učiteljica Svetlana i ne znam kakvo je stanje kod vas, ali mi u školi evo već 3. dan mučimo se sa jednačinama. Tako da će ovaj video biti posvećen jednačinama sa sabiranjem i oduzimanjem. U pitanju je gradivo 4. razreda, ali sam postupak rešavanja jednačina sa sabiranjem i oduzimanjem može da se primeni i u 3. razredu. Hajde da krenemo sa nekim jednostavnim primerima. Pre nego što počnemo da rešavamo jednačine, najvažnije od svega je da prvo što detetu padne na pamet jeste da kada vidi jednačinu sa sabiranjem i oduzimanjem, krene da je rešava uz pomoć oduzimanja. Posle toga, kada dobije jednačinu, analizira šta je nepoznato kod te jednačine. Ukoliko je nepoznat umanjenik, samo u tom slučaju će jednačinu rešavati uz pomoć sabiranja. Sad ćemo to sve da vidimo kako izgleda u praksi. Evo je prva jednačina. Prvo obratimo pažnju šta nam je ovde nepoznato. Nepoznat je sabirak, pošto je u pitanju sabiranje. Kao što smo rekli, prva asocijacija treba da nam bude da rešavamo uz pomoć oduzimanja jednačine. Tako da ćemo x dobiti oduzimanjem zbira i poznatog sabirka. Evo i rešenja. I naravno savjetujemo uvek da se obavezno uradi provera. Provera nije ništa drugo nego rešavanje same jednačine tako što broj koji smo dobili za nepoznato ubacujemo i dobijamo izraz. Hajde da vidimo sljedeći primjer. Prvo pogledamo jednačinu, detektujemo koja računska operacija je u pitanju, otkrijemo šta je nepoznato. Dakle, nepoznat je drugi sabirak. Drugi sabirak dobijamo uz pomoć računske operacije oduzimanje. Oduzimamo poznati sabirak od zbira i dobijamo rešenje. Vršimo proveru. Idemo sada na 3. primjer. Evo i naše 3. jednačine. To je upravo ona situacija o kojoj sam malo prepričala. Kada dobijemo jednačine sa sabiranjem i oduzimanjem, prvo pomislimo, aha, rešit ću uz pomoć oduzimanja, osim ako je nepoznat umanjenik. Zbog toga je ovaj primjer označen crvenom bojom. Nepoznat umanjenik dobijamo tako što saberemo razliku i umanjilac. Tako da će rešenje izgledati ovako. Obavezno ide provera. I u posljednjem primjeru imamo jednačinu u kojoj je nepoznat umanjilac. Ona se rešava također uz pomoć oduzimanja. A oduzimamo od umanjenika razliku. Evo ga rešenje. I na kraju provera. Ajmo sada na primjere za vežbanje. Pre nego što krenemo da ih rešavamo, naravno ja ću u nekom trenutku zaustaviti video, ali da uradimo časkom jedan kratak osvrt na ove jednačine. Imamo jednačine sa sabiranjem i oduzimanjem, to je dakle jasno. Onda imamo nepoznat umanjenik, nepoznat prvi sabirak, nepoznat umanjilac, nepoznat drugi sabirak. Jedini izuzetak je kada je nepoznat umanjenik. Tada rešavamo uz pomoć sabiranja, a u svim ostalim primjerima rešavamo pomoću oduzimanja. Sad vam dajem malo vremena dok ne prikažem rezultate. Evo i rezultata jednačina, možete da ih uporedite sa rezultatima koje ste vi dobili. Nadam se da je ovaj video bio od koristi, a u planu je snimanje videa u kome ću objasniti rešavanje nešto složenijih jednačina. Pozdrav!